Bade Hamil loi, Cóbbil loi, Ramotullah loi zai, toré 1,20,000 di añára cáng goijjí de fulicottú de siyasittú, tottú thiañ 1,20,000 thiañ hón diya foribó ya. E hoó, añáttu thiañ 1,20,000 thiañ bana akkór mazé zulum gorí loi giyé. Tañí thiañ haré di fusár loibar, añára thiañ fulicoré di, siyasiré di. E hoó, siyasir ofisot giyé ba siyasi hoó de añára thiañ no loi. Toi fulicoré thiañ no lo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añára dujja Rohingya báiyain ar bóinain? Gom asó bóli acá gorí, ar gom tákibolla duaiyó gorí. Aijja RCM Arfat cenelóttun onorálla aróbbar vidiyo loiyóre házir óiyi. Onorá soódde RCM Arfat cenel. Aññí así onorár fúañti Muhámmod Háres. Aijjar vidiyo wá tuñí soódde motafek, onorár hañsé zaiyóre foóñiccé de motafek, onorá añárálla zoruri. Vidiyo wáre cúrottún las foijjonto soón, ar fúniyóre oinno oinno báiyaindóre céar gorí do. Ziín manúic Bormát tákite tabbe goijjé, íinó Bangladecór kempór mazé aiyóre ehóno tabbe gorér. Ze manúic Bormát tákite Bormár zalem ókkol loi miliyóre koumoré zulúm goijjé, íin ehón Bangladecór sórkar loi, Bangladecór gorment loi, Bangladecór fulic loi biriyóre ódode koumoré zulúm gorér. Ziín manúic Bormát tákite Ruáingga koumoré foté gañçe lot faile Bormá militeri ókkolór dhor gólai diyóre thiañ foicá usól goittó, íin ehón Bangladecór kempór mazé aiyóre rasta foiçá lot faile, honó duane dane lot faile, tuáñráre Bangladecór sórkarottún, gormentottún fulice dhaker, en hoiyóre loizaiyóre ekí sistemor goríyoré Ruáingga koumoré hóranot felar thiañ foicá gunári lor. Tóile ziín manúic Bormát tákite tabbe goijjíl, koumoré zulúm goijjíl, koumoré ducmon ókkol loi milaiyóre thiañ foicá usól goijjíl, ítara ehóno Bangladecór kempór mazé aiyóre sistem ek dhoilla gorédde Ruáingga koumoré. Ekzon mozulum koum óiyoré, ekzon mozulum koum ói Bangladecór kempór mazé terfalor sánir mazé zindigi gorí, ar ekzon Ruáingga terfalor bañcár mazé zindigi gorédde báiyoré zulumor cíkar bonabor. Tóile tabbe goróiyaye bicí thiañ fade endila honó no. Tabbe goróiyaye bicí thiañ laf gorí fare de endila honó no. Tóile nizor báiyoré ducmoni goríyoré kessú thiañ foicá fabi, otóba tui ek sátta soli faribi, ek sátta otóba tor beçi fuaindóre farot gorí solai faribi. Kintu ze báiyoré zulúm gorór, ze báiyottún bena hosúre thiañ usól gorór, bái íbayó tor dhoilla terfalor bañcár mazé tákiyoré zindigi gorédde. Tóile ziín manúic añárár bútore mara dóra, haçahaçi, dóri zazizi, iínor mazé taalukot asé ya. Onorá sinta uán nogoijjó, onoráre Allataala sári dibou hoódde na. Zendila onorá manúicoré zulúmor sáñte marór, Allataalaye tuáñrareyó endila zulúmor sáñte mara baibou. Yían kintu nofoóraiyó. Añár laifor mazé foóila fastik aññí fúinni de mosóit gíriyoré Ruáingga koumoré maijjé de na. Bormár mazé boóut manúic maijjé, Bormár zalem ókkolé boóut manúic dóijje. Kintu endila nofúni mosóit gíriyoré nizor koumoré nizor koume maredde endila Bormár zalem ókkolé uddá nomare. Añár laifor mazé aññí nofúni. Aññí yó de Bormát dhoóñr óiyoré aiccí de. Aññí yó de Bormát óiyi de. Aññí kintu nofúni Bormár zalem ókkolé mosóit gíriyoré Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé de. Foóila fastik koumoré koume zulúm gorédde, mosóit gíriyoré maredde, mosóit gíriyoré hodún cágirit fuaindóre maredde, añár laifot aññí yá fottóm fúinni. Allataala onoráre yá ki maribólla toufik diyé, sármettún aró onoráre endila mosóit gíri marabó. Zendila Boni Israilor koum ókkolé goittó, endila ehón tuáñra nizor koumoré nizor koume goró. Tóile ziín Bangladecór kempór mazé añárár maa bóinain asé, añárár baf báiyain asé, añárár egana guccí asé, Itarattún dhor uán óigiyoi keéngorí añára terfalor bacár mazé nizor zindigiré haçaiyúm. Rasta foirá neelile zalem ókkolor dhor, górot mazé cánti gorí gúmzai nofarir, zalem ókkole aiyóre guli fáiyar gorédde yíanor dhor. Tóile añára onorá zará dec bidecór mazé asó, dec bidecór mazé Ruáingga koumolla síyasi gorór, ektiviti gorór, lidari gorór, onoráttuno iínor uore abas donot zoruri. Tóile iínoré gul gorí der hone, marabar hontará, hontará zai marer. Iín manúice becar hom hoói fare. Kintu fúçaiyóre hoói nofaredde, hondin aiyóre añáre yó mari de hoói nofari, e hoóiyoré Bangladecór kemfottún tákiyóre Ruáingga ókkolé abas yiánoré tulí dóribolla takotoré nofar. Kiyá moribár bói, morar sinta, morar dhor, beggúlomottún asé yíanolla. Tóile Allah taala onoráre añáre sóiyi salamotot rakók, añárár maa boinain zará Bangladecót asó, Bangladecór mozolum kemot asó, onoráre yó Allah taala hefazotot rakók ar hefazot gorók. Aijjar vidiyo e foijjonto añárár CM Arfat cenelor viewers fuañijja aijjar decitta bái boinain onoráre tehe dilte cukuriya. Ar onorá aijjó zodi añár CM Arfat ceneloré subscribe gorí norakó de óile subscribe gorí rakíba. Ar zará Facebook page ottún sór onorá añár CM Arfat Facebook page ibáre yó onorá follow goríyoré rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.